¿Qué tal, mi gente? Pues les tengo otro video más con el Martín Macías de 1950, 1940, por allá en aquellos años lo hicieron, sé lo que me dijeron. Entonces pues les prometí que les iba a hacer un video con cuerdas nuevas y pues conseguí unas cuerdas Macías nuevas y se las puse el día de hoy. Entonces vamos a escucharlo cómo suena, ojalá que les guste. Miren cómo suena, qué sonido tan tremendo da. Los dejo con este tema de los Alegres de Terán. Ojalá que les guste, no soy tan bueno, pero vamos a ver cómo nos sale. Ahí me disculpan. Ingrato amor, amor ingrato, amor que se aleja y en el alma deja tristeza y dolor. Ingrato amor, amor que un día mataste a mi vida, abriendo una herida en mi corazón. Ingrato amor, que tanto lloro, mas ya no imploro besar esa boca que tanto besé. Ingrato amor, amorcito de mi alma, amorcito que tanto adoré. Ingrato amor, ingrato amor, que tanto lloro, mas ya no imploro besar esa boca que tanto besé. Ingrato amor, amorcito de mi alma, amorcito que tanto adoré. Ingrato amor. Pues ahí quedó el sonidazo que da el Martín Macías, aunque está viejo y un poco fellito, pero a mí me gusta mucho. Saludos cordiales para todos los fanáticos de los Martín Macías. Saludos, que Dios los bendiga.